Sekarang kita live lagi, guys. Ko. 113 mantu. Yo. Adi. Pian. Oh. Baru ku bekelek kono nih. Angkat ya. Ini janggeran nah. Kut langsung drop ya. Tong de sepitu. Baru 100 lebih. Kita mulai lah. Nah. Ndeq kete. Kan? Angkaq ye mau cerite, tono, buat sekutu cerite, ah. Leq Kahiri. Tuh, masih pilek suaranya. Masih. Ah, iya, pas mama tuh. Panjang, kamu tuh tidak. Baru karo belah mantu nih, 86 masih. Halo, Kadek. Jangan lupa share, komen, dan subscribe. Nih, Sungai Rajulu. Oh iya. 47 langsung turun. Lihat apa sini? YouTube sana. Oh, kenapa? Baru doang, baru setak lah. Nanti aja dulu. Nanti dulu. Lot. Oh ya, Lot. Nanti dulu. Masih lalu mondok-mondok. Suruh ijak foto langsung kayak gitu, mondokan juga. Tahu aku udah pulang. Kok satu? Satu, man. Hadi, Hadi. Julu sekali, Hadi. Nah, pira, man? Nah, apa julu? Halo. Oh, 108, 108. Gigitan pertama buat kalian. Dereman sampai 500 bareng makan. Oh. Masa cuman lalu lihat. Serius? Oh, langsung drop 20 jiwa, langsung pas iya, langsung 20 jiwa. Baru satu sebelum. Tapi jelo. Iya, walau padahal baru jelo, ini kan ada gelang aja. Masih anu, masih pilek kalau kata. Baru jelo. Loh, nonton. Tunggu. Dan abuhang dah nih. Kok 84 langsung. Pakai kopi ya turun. Kopi juga. Oke. Nah, gupi guys. Aiq Dewe, Dasan Baru Manggis. Desa Aiq Dewe, Dusun Dasan Baru Manggis. 80. Tunggu dulu. Iya, ya kurang 50. Terus wah, ndeq tao ndeq dengan di ibaratnya kan kebetulan harus hadir tuh kurang. Ih, Holid masuk cuman lalu. Ini lalu bae. Oh, dia ya tamat, dia tamat. Mbe, Amaq, nutono, yuk, dulu, tono. Atau sakit, oh iya, repot sih. Salah ini pedang ya. Beli ijazah kemana? Jual lain. 50. Ngomong di NDS ya. Ya nganti doang, wah, dengan ini thumbnail dengan kenal. Aku masukkan di kulak posting. Oh, kanti ku posting asar cek. Ngempok ya, maraq Rubil ya, Jurip, Soleha kacelanun. Aku kan di ku bani, semel laun daraq. Oh, ndeq naraq, oh. Aku kan nih thumbnail kita, nah. Kangen pisah. Kangen pisah. Dulu lah, gua tahu. Halo, guys. Aiq Dewe, posisi Aiq Dewe. Saya mele tadi. Oh iya, lekaq ya. Gendang baru. Om ya. Ini pernah. Halo. Pade kulo anu mantu ne. Leput anu Sigit, adeq ini ne. Sigit Putu Ijo Lingsar po. Putu gede. Iya ngena halo no. Weh, begocek meh. Iya, iya ngena halo ne. Sigit. Sigit Jolingsar. Kota Batu. Halo Igit. Adilo Kanjas. Ah, Adilo Kanjas. Oh, aku tao, de kita aja tao deh sih, ya, begendang tuh nih, nyempet di keruan deh, nah. Tinggi, tinggi. Hah? Manusia. Hah? Manusia tinggi, putih. Oh. Belok ini pada lalu itu. Irwan belok. Kutu gede. Dia kayak agamanya. Olip. Dia bilang di HP dah. Iya. Oh. Oke. Bro, lendang bage. Tao dah araq dang bejang. Udah aku langsung sini. Ih. Gak, Endra. Ada aku dah aku langsung gitu. Ndeq kula nganu posting. Dengan CLBK. Masukun ndeq nulak ngumbe-ngumbe kan kane. Ah, iya. Awang kan ndeq ku takut bani aku posting antara payu atau ndeq. Ne ku posting je ngempok ya. Masukku sore ne po. Untuk jangan. Hei. Tumben. Ndeq tuh nih, Andra. Ada. Ada. Lagu ni, ni. Lain ada di dalam. Aku nggak. Lendang bage jangan, Bro. Atau udah araq jadwal lagu. Oh, lepas pancen nah. Sangiang, Sangiang ale-ale kance Seribu Bajang. Oh, Seribu Bajang. Tituba, Seribu Bajang kance ale-ale. Ale-ale mbe no? Oh, ndeq tao, eh. Pokoknya iya pandon tadi beli. Oh, le Sangiang deh. Betul, telepon tuh, anu, tak weh, aku, dia, saya kena ngangkat mau sangka kena. Badak aku, badak. Kayaknya kalau mantap lah. Royok. Itu Yogi bilang. Araq girang karena joget, geger mayang, Sumoko Ganggas, carane. Angke bareng ke pas di Rarang Rubin. Oh, ayo, carane. Jangger baru no, baru larian garane. Baru iya girang adunan. Iya sering adunan. Wah, kira mereka jelaskan tuh, wah, endah le Rarang. Pada zaman tuh, no, uma. Oh, sebelum tumben aku ngendai teh jelo ino. Ini aku hadinya. Ini Tendra. Jerak-jerak nabuh. Masa kita ke sini? Enggak, no. Salam dulu. Eh, ini suka hilang anda kan deh? Atau bila kembar? Pengadang? Oh, dasan tiga. Termasuk Pengadang Barat deh. Ini teman kita Hendragon. Dia milih jari nege. Ayo, dadah-dadah dulu. Halo, guys. Ah. Tunggu sebentar, kena anu, turun dulu. Ada bejanggeran atau ndeq kan ini, Pak Hendra? Sana bejanggeran kena. Oh, atau kalau ndak bejanggeran, nabuh-nabuh maraq beru, terus nyawer, terus mantu lah, ngono kan. Tunggu ya. Ini adalah gendang beleq puja pusaka jati Desa Mangkleng. Ini Pak Hendra. YouTube nih. YouTube, oh. Masih bertahan nganti 50 nih. Kani murah Melayu, atusan ya. Dulu aku beru dengan jodoh doang, satap, wah. Apalagi ku posting dengan awal ibaratnya nganti ke janggeran di ini nih, oh, nganti, oh. Kira yang mau begendang ada 10. Beru doang. Nganti, ya pada nganti nih. Pinter akan ditulak, ngono, kayu. Tunggu sebentar, guys, masih ngopi. Mantep pokok langsung ini. Si nganti dong ini. Kita nganti. Sabar dulu, Adi, Adi. Anti dulu. Anti dulu, ngono. Sabar dulu, angkang ngono. Tunggu sebentar. Sabar dulu, guys, ngopi nih. Ngopi dulu. Kopi hitam. Yo, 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 kerenjekan, bro, ngopi nih. Tuh, 60 sekiq langsung. Mereka idap setahun, idapnya 10 kilo. Oh, ada anak kecil dua penggitan, tetep, mamam. Di, di, di. Terus dari jauh HP malah. Jauh HP-nya. Nah, ini ada anak bercahaya. Jauh, yes. Nah, penggitan, Adi. Adi. Suruh itu ya, Adi. Adi suruh itu ya, Adi. Ketawa aneh-aneh nih, ketawa nih kilon. Live. Live Dasan Baru Manggis, Desa Aidewa, Gendang Beleq Pusaka Jati atau Puja Mangkling. Buai sikut Adi, Adi. Buai sikut cerita. Sampai akar-akar, sampai otak bawah atas, sampai pire kelem keketuk, iye doang, ide doang terbahas. Yo, apa, ada turis-turis. Hah? Turis-turis ini dia nyanyi kan? Aku aja-aja. Biar pengen aku turis mana? Embe, ini mah. Aku 10 dolar ya. Mall. Dolar apa? Berarti 15 kali 10 so. Karo ini. Tuh apa namanya? Mana ini kumpul itu? Tabe, tabe. Apa? Kalau keras pemabuk. Yang ibeng, ya anu. Aja khusus tebeng. Iya. Susah. Aku leq duit lalo dolar aku leq. Iya hasil motor aku sebeli no dolar macam-macam. Tipping tips. Mbet para anu. Dolar Amerika so. Nomor dua Australia, nomor telu Singapura. Paling beleq mata uang leq dunia dinar negara Kuwait. Anu emas zaman lain dengan dinar dirham kan zaman Nabi. Dinar dirham. Itu kance euro. Euro kance pound sterling. Tahu deh soal tengah ini. Kira misal ini. Pertukarannya. Ini dolar Amerika kadang-kadang 15, kadang-kadang 14.500, paling tinggi 16. Mune pound sterling 20 lebih Inggris. Mune Australia sekitar 13, 14. Mune Kuwait ini lah iya mau tanda satu dinar negara-negara Kuwait. Satu dinar sekitar 40 ribu kok. Dan mata negara paling tinggi dinar Kuwait. Terus pound sterling Inggris. Terus mune Eropa nu beberapa negara euro arane. Dolar Australia setelah Amerika, terus ketelu dolar Singapura. Sisanya wah no. Kondi, Jepang. Kepe-kepe sekali ini arah sekelembar ini aja mata ke. Angka iya negara maju tuh beda negara maju, negara berkembang ke negara Coba itu terbelakang. Nono tene sugih. Negara maju, negara berkembang, negara terbelakang. Iya tuh beda. Iya, dari mana? Ke arah 20 Bali. Kane udah mulai berari sih ya. Alur. Makan arak dengan dagang, aku minum arak dengan dagang. Intinya yang penting naraq selama ini lebaran. Maksudku datang begambelan naraq bantuan dengan hiburan ke. Entah masalah. Anu, lucu aja terutama itu. Maksudku ndeq musim hujan, deketik, ndeq hujanan, no. Weh, ndeq naraq inget ini lah, ini. Iya, masih hidup kembar kan? Dia udah milih ngelak, no? Apa iya pertama? Oke. Hah? Iya, pertama. Aku kan mau nelekaq misalnya selain Mangkleng, selain SNB, terus band dah gitu deh. Aku tene utama kan atau SNB dah duanan deh. Kence GBR, GBR jadi nomor dua telu lah no. Drop, ini, no? Ini aku utama dah puja, kence SNB no. Ih, nuan. Suara donatan kan. Cuma ndak dulu, cuma biar nanti berjago nih. Oh, aku jam 4 langsung ke school. Gawe merariq nih kan. Oh, nah iya yang kan gawe besunat, ngono kan, sunatan. Gawe merariq, gawe merariq. Ya, keluarga Laila nih.